իրենց տաճարներու մէջը արձագանգ կ'ըլլայ, չէ՞։ Եթէ աթոռը յստակ հանգիստ չէ, այսպէս կրնաք դարձնել դէպի այս կողմը, որ քիչ մը ժամանակ միասին երբ անցնենք, վիզդ չի ցաւիր։ Աստուծոյ տան մէջ հաւաքուած ենք, Աստուծոյ փառք կու տանք այսօրուան համար։ Աղօթքով սպասեցինք այս նոյեմբեր 20-ը եւ ըսինք, Տէր, այդ գիշերը, երբ միասին կու գանք քու խօսքիդ շուրջ, դուն մեզի խօսիր, մեզի հետ հանդիպիր, հանդիպում ունեցիր։ Այս Աստուածը, որուն մասին երգեցինք, իր ներկայութիւնովը հոս է այսօր։ Եւ մեր փափաքը այդ է, որ այս մի քանի օրուայ հանդիպումները, այս իրիկուն, վաղը իրիկուն, միւս օր, նորէն նոյնպէս 6:30-ին հոս պիտի գանք, ընթրենք միասին, երգեցողութիւն ունենանք, որմէ ետքը Տէրոջը տարբեր զաւակներ, ծառաներ պիտի քարոզը տան այս իրիկուան, ինչպէս այս իրիկուն կ'ընենք։ Կոչած ենք մենք այս երեկոները հոգեկան արթննալու առիթներ։ Աստուծոյ խօսքը շատ հարուստ է ամէն կերպով եւ տարբեր բաներու համար գրած է։ Մարգարէութիւններ կան, որ կը կատարուին այսօր, սաղմոսներ կան, որ երգեր կը գրուին։ Նոր Կտակարանի մէջ թելադրութիւններ կան, նամակներ կան Աստուծմէ եկած, որ մեր ապրելակերպին մասին կը յայտնեն, ինչպիսի անձինք պէտք է ըլլանք, ինչպէս ապրինք։ Եւ հաւատացեալին համար անձնական արթնութիւնը իրականութիւն մըն է, անձնական դուն քեզի արթննալու վիճակ մըն է։ Այն օրը կը հարցնէի մեր խումբին, միասին հաւաքուած էինք, երբ որ պառկելու կ'երթաս կամ տեղ մը նստած ես եւ քունդ կու գայ, խորհիս, ուրիշ բաներ կը խորհիս, երբ որ քունի անցնիս, կը զգա՞ս թէ քունի անցար, այդ ճիշդ այդ պահը որ քունի կ'անցնիս, չես գիտեր ինչպէս կ'ըլլայ, մէկէն ալ քնացեր ես եւ երազները կը տեսնես, յուսամ բարի երազներ կը տեսնես, երազներու աշխարհ կ'անցնիս ալ։ Այդ քնանալը չենք գիտեր ինչպէս կը պատահի։ Այո, կը նստինք, կը պատրաստուինք, անկողին կ'երթանք, բայց երբ կը պատահի, չես զգար։ Ուրեմն հոգեւոր կեանքի մէջ ալ մեր կեանքը, որ կ'ապրինք հոս միասին, եւ Աստուծոյ զաւակներ ենք, ատենէ ատեն արթննալու պէտքը կ'ըլլայ, անձնական արթննալ, քովինիդ համար չէ, առջեւինիդ համար չէ, դրացիդ, երանի խնամիս հոս ըլլար, միւսը ասիկա, անոր համար չէ ասիկա։ Ամէն մէկը իր անձնական արթնութիւնը, անդրադառնալը, ինչ վիճակը գիտնալը ատոր առիթ մըն է։ Հաւատացեալներէն մէկը ըսած է, արթնութիւն ինչ ըսել է, Աստուծոյ հնազանդել համար նորէն սկսիլ, նորէն սկսիլ Աստուծոյ հնազանդիլ։ Ուրեմն տեղ մը եկած է, որ կամաց կամաց մեր կեանքը կը հեռանանք Աստուծմէ, ուրեմն արթննալու մէկ վիճակը ատիկա է, revival, անգլերէնով revival, որ կ'ըսեն revive, vival-ը իբր կեանք է, նորէն ապրիլ ըսել է, նորէն ապրիլ։ Ուրեմն արթնութիւնը հաւատացեալին համար է։ Մէկը մը որ ապաշխարած չէ կամ մահացած է, տակաւին հոգին կեանք չունի, չի կրնար նորէն արթննալ։ Արթնութիւնը հաւատացեալին համար է։ Եւ ուրիշ աւետարանիչներէն մէկը ըսած է, այնպէս մը կը սկսի արթնութիւնը, որ կարծես թէ շրջանակ մը կը գծես, you draw a circle, շրջանակ մը կը գծես եւ մէջը մտնելով Աստուծմէ կ'ըսես, որ Տէր, արթնութիւնը ղրկէ եւ այս շրջանակէն սկսիր։ Այսօր պզտիկ մարզանք մը պիտի ընենք, պզտիկները աւելի կը սիրեն, ամէն մէկը սեղանին վրայ կաւիճ մը ունի, գիտէք կաւիճը ինչ է, chalk, chalk, կաւիճ մը ունիք, գտէք այդ կաւիճը, ամէն մէկ սեղան մէկ հատ մը ունի, գտէք ատիկա, ես հիմա հոս իմ ոտքիս չորս կողմը շրջանակ մը պիտի, I'm gonna draw a circle, շրջանակ մը պիտի գծեմ, ով որ կաւիճը առաւ, ոտքի չորս կողմը շրջանակ մը գծէ եւ կաւիճը քովինիդ անցուր։ Վստահ եմ, որ դժուար բան մը չէ, ասի մանկապարտէզի մէջ կ'ընէինք։ Հիմա հոս ալ պէտք է կրնաք։ Աղուր կաւիճով շրջանակ մը գծել։ He is teaching a really bad habit to our kids. Bad habits to our kids. Գիտեմ, որ մի քանիներ մեծ շրջանակ պիտի գծէք, ատչափ մեծ մի գծէք։ Կօշիկիդ համեմատ, ոտքիդ համեմատ։ Այո, գծէ, քովինիդ ալ անցուր։ Եթէ քովինդ կ'ուզէ, իրը գծէ։ Գծեմ, ես քովը կգծեմ։ Just draw a circle. I'd like to see at least 10 circles per table. Կաւիճները գունաւոր են, գեղեցիկ պիտի ըլլայ տեսարանը։ Ասոր մէջ օրհնութիւն կայ։ Պիտի գծենք, մենք մէջը պիտի կենանք։ No, չըլլար։ Լման։ Սա ոտքերին է։ Մի մտահոգուիք, ջուրի համար ատով կ'աւրուի, ջուրով կ'աւրուի, անանկ որ գծեցէք աղուոր։ Have fun with it. Yeah, I wanna try it. Feet only. Good, աղուոր մարզանք ալ է ասիկա։ The pair. Ուր որ ոտքդ կոխեցիր, քեզի է։ Այո։ Mine. Եղաւ։ Օգնեցէք ուսերուն։ Այո։ Մեր ոտքերը մէջը պիտի դնենք, շրջանակին։ Ուրեմն, գաղափարը այն էր, որ իրապէս Աստծոյ առջեւ կը մտադրենք, կը ծրագրենք, քայլ առինք եւ ըսինք, որ արթնութիւնը կ'ուզենք սկսիլ ինձմով, ինձմով։ Այստեղէն, ուր որ գծած եմ, մէջը կը գտնուիմ, օրհնութիւնը այնտեղէն կը սկսի։ Աստուած ալ մեր սիրտը գիտէ, մեր փափաքը գիտէ, մեր գաղափարները գիտէ, մեր պէտքերը գիտէ։ Ատոր համեմատ կու տայ մեզի։ Յակոբոսի թուղթը Նոր Կտակարանէն 4-րդ գլուխը մի քանի կարեւոր համարներ կու տայ այս նիւթի մասին, որ կը խօսի։ Հաւատացեալը ինչ բաներով պէտք է արթննայ, ինչ բաներ ընելով անձնական արթնութիւն պէտք է բերէ իր կեանքի մէջ, ինչպէս կրնայ ըլլալ եւ ինչպէս ըսինք, ինձմով կ'ուզեմ սկսիլ, Տէր, ատիկա է իմ փափաքս, զիս տաճար մը ըրէ ընդունելի քեզի, ուր քու Սուրբ Հոգիդ կրնայ ապրիլ։ 4-րդ գլխուն 7-րդ համարէն այսպէս կ'ըսէ հաւատացեալներուն. «Ուստի հնազանդեցէք Աստուծոյ»։ Ուրեմն առաջին բանը, որ երբ քունի կ'անցնի, երբ հոգեւոր այդ կեանքը կամաց-կամաց մենք ալ չենք գիտնար ինչ կ'ըլլայ, անքուն, քունի գնացած հաւատացեալներ, արթնութեան պէտք ունեցող, մեզ ետ կը կանչէ Աստուծոյ խօսքը ըսելու. «Հնազանդեցէք Աստուծոյ»։ Ուրեմն հնազանդութիւնը կարեւոր բան մըն է անձնական արթնութեան։ Հպատակեցէք, կ'ըսէ։ Բառը եկած է զինուորական բառէն, ուր որ բանակի մէջ, երբ որ կ'արձանագրուիս, քու հնազանդութիւնդ, հպատակութիւնդ մէկ մեծաւորի կ'ըլլայ, մէկ երկրի կ'ըլլայ։ Չես կրնար երկու երկիրներու մէջ իբր զինուոր ըլլալ։ Հպատակութիւնդ մէկ կ'ըլլայ, ուրեմն հնազանդեցէք Աստուծոյ, երբ կ'ըսէ առաքեալը այստեղ, հնազանդութիւն պէտք է մեզի համար, Տէրոջը համար, ինչ որ ամէն քրիստոնեայ պէտք է որոշէ ընելու, թէ իր կեանքը ով է որ կը վարէ, դո՞ւն ես, եթէ ոչ Աստուած է։ Կամաց-կամաց մեր կեանքի այդ ղեկը Աստուծմէ կարծես կ'առնենք եւ ատիկա արթնութիւն պէտք է բերէ ետ, ըսելու որ Տէր, կը հնազանդիմ քեզի, ամէն օր իբր զոհ կ'ընեմ ինքզինքս քեզի համար, եւ Տէրոջը հնազանդութիւնը պէտք է։ Կրնայ ըլլալ քու կեանքդ սկսաւ հոգեւոր արթնութեան ժողովի մը մէջ կամ ամառնային քեմփ մը, տեղ մը, ուր գտնուած էիր եւ կեանքդ Տէրոջը տուիր, շատ գեղեցիկ կերպով սկսար, բայց կամաց-կամաց քնանալու կ'երթաս։ Հնազանդութիւնը Տէրոջը չըլլար։ Ամէն օր պէտք է նորոգենք ատիկա։ Ամէն առտու ըսելու, որ Տէր, քեզի կ'ուզեմ հետեւիլ, քեզի կ'ուզեմ հնազանդիլ։ Մէկը պատուելիի մօտեցած էր, կ'ըսէ. «Ես այդպէս ըրի», կ'ըսէ, «but it's not working։ Չաշխատիր», կ'ըսէ։ Հարցուց թէ ինչ ըսել կ'ուզես, կ'ըսէ. «Հպատակեցայ, հնազանդեցայ Տէրոջը, բայց չըլլար, չըլլար»։ Կը պրպտէ քիչ մը, կ'ընէ, կը հարցնէ, վերջը կ'ըսէ, որ ինչո՞ւ ուրեմն զոհի սեղանէն վար իջած ես։ Երբ որ Տէրոջը կը հնազանդինք, երբ որ իրեն մեր կեանքերը կը յանձնենք, զոհի սեղանին վրայ կը գտնուինք, Տէրոջը ձեռքերուն տակ։ Բայց շատ անգամներ կը շարժինք այդտեղէն։ Կրակէն կը հեռանանք, զոհի սեղանէն կը հեռանանք։ Ուրեմն, ինչո՞ւ սեղանէն իջած ես, կ'ըսէ, այդ բանով որ, այո, հնազանդութիւնը մէկ անգամ մը եղաւ, բայց կամաց-կամաց ժամանակի ընթացքին կը փոխենք մեր վիճակը։ Հնազանդեցէք Աստուծոյ, յաջորդ նախադասութիւնը կ'ըսէ. «Սատանայի հակառակ կեցէք»։ Ուրեմն Յակոբոս 4-րդ գլուխ, 7-րդ համարէն է, որ կը կարդամ։ Յաջորդը՝ սատանայի հակառակ կեցէք։ Իբր սատանայ բառը հոս բամբասող, զրպարտող թշնամին կը կոչէ։ Եւ կարելի է մենք խորհինք, թէ ատիկա չի պատահիր, ոչ կը տեսնենք սատանան, ոչ գիտենք, ոչ կայ, ոչ գոյութիւն ունի, բայց անձնաւորութիւն մըն է, որ երբ Յիսուսի մօտեցաւ զինք փորձելու, զինք շվարցնելու, մեզի երէկուընէ արդէն կը մօտենայ։ Ուրեմն արթնութեան եթէ փափաք ունինք, սատանայի փորձութիւններուն, անոր փսփսուքներուն, զրպարտող, որ կը կոչուի, սուտ բաները խօսելուն, մէկդի կեցէք, կ'ըսէ, հակառակ կեցէք սատանայի, եւ անիկա ալ մեր արթնութեան կեանքին մէջ կարեւոր բան մըն է։ Երբեմն կ'ըսենք, որ սատանան ընել տուաւ ատիկա, պզտիկ ատեն, երբ որ չարութիւն ընէինք, պատիժը պիտի ուտէինք, սատանային վրայ կը ձգէինք, անիկա ըսաւ, անի ըրաւ եւ այլն եւ այլն։ Բայց ատիկա չկայ, հակառակ կը կենայ, մենք մեր որոշումով կ'ընենք ինչ որ կ'ընենք։ Անիկա փորձութեան կը մատնէ, մեր չորս կողմը կը դառնայ, բայց հակառակ կեցէք, կ'ըսէ։ Ինչպէ՞ս հակառակ կը կենանք, ինչպէս որ Յիսուս կեցաւ։ Սուրբ Հոգիին զօրութիւնովը, աղօթքով, Աստուծոյ խօսքովը։ Որչափ Աստուծոյ խօսքը մեր ձեռքերու մէջ կայ, կը սերտենք, գոց կը սորվինք, կ'արտասանենք, կը կարդանք, այնչափ սատանայի հակառակ կենալու կարողութիւնը ունինք։ Եւ այ ի՞նչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Հակառակ կեցէք եւ անիկա ձեզմէ պիտի փախչի։ Ուրեմն դուն փախչելու պէտք չունիս, դուն տեղդ կեցիր, հակառակ կեցիր Աստուծոյ խօսքովը, աղօթքով, Սուրբ Հոգիին ուժովը, եւ անիկա քեզմէ պիտի փախչի, զօրութիւնը պիտի ունենաս։ Ուրեմն հնազանդութիւն, հակառակ կենալ սատանային, յաջորդը՝ Աստուծոյ մօտեցէք, Աստուծոյ մօտեցէք, մեզի կ'իյնայ, մեզի կ'իյնայ Աստուծոյ մօտենալու, այդ մօտենալու բառը Հին Կտակարանէն կու գայ, քահանաները, որ տաճարին մէջ Աստուծոյ ներկայութեան կը մօտենային, Սուրբ Սրբոցը կու գային, կը մօտենային, այդ բառն է։ Ուրեմն մեզի տրուած է հիմա Աստուծոյ մօտենալու։ Ատեն մը հեռաւոր էիք, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, հիմա մերձաւոր եղաք։ Մօտենալը մեզի կ'իյնայ։ Փլաք մը կար այն օրը, կ'ըսէր. «Եթէ Աստուծոյ մօտ չես, ո՞վ տեղէն շարժեր է»։ Եթէ Աստուծոյ, if you're not close to God, who has moved? Եթէ Աստուծոյ մօտ չես, ուրեմն ըսել որ դուն հեռացեր ես, Աստուած իր տեղն է։ Ուրեմն մեզի, իբր հաւատացեալներուս, կը կանչուի, որ Աստուծոյ մօտենանք։ Եւ ինչո՞վ կը մօտենանք։ Տէրը մօտ է, կ'ըսէ, ամենուն, որ զինք կը կանչեն, ճշմարտութիւնով զինք կը կանչեն, նորէն աղօթքով զինք կը կանչեն, իր խօսքը մտիկ կ'ընեն, Տէրոջը հետ կը խօսին, ինծի դարձէք եւ ես ձեզի պիտի դառնամ։ Նորէն մօտենալը մեզմէ կու գայ, Տէրոջ ներկայութիւնը խնդրելը։ Կը նմանի նորէն այդ օթոյի օրինակին, փիքափի մը մէջ տէր եւ տիկին մը տարեց նստած էին, կը քշեն, առաջուայ փիքափները, գիտէք, նստարանը մէկ կտոր երկայն կ'ըլլար, աս հիմակուայ մէջ գիրպոքսերը ինչեր կան, ատիկա չէ, մէկ կտոր էր նստարանը, եւ ամուսինը կը քշէր օթոն, ինքնաշարժը, տիկինն ալ անտեղէն կ'ըսէր, անունը տուաւ, ըսես տարիներ առաջ, երբ կը քշէինք, ինչ ալ որ քով քովի կը նստէինք։ Ամուսինը կ'ըսէ, որ ես դեռ իմ տեղս եմ։ Ո՞վ հեռացեր։ Ո՞վ հեռացեր։ Որչափ նստարանը մեծ, անչափ իրարմէ հեռու կարծես թէ։ Ուրեմն, երբ որ Աստուծոյ մօտ մենք է որ հեռացած ենք, մենք է որ մեր զբաղումներով կը հեռանանք Աստուծմէ։ Ուրեմն Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, եթէ անձնական արթնութիւն կ'ուզես, մօտեցիր Տէրոջը, Աստուծոյ մօտեցիր։ Կը շարունակենք, կ'ըսէ. «Սրբեցէք ձեռքերնիդ, մեղաւորներ, մաքրեցէք սրտերնիդ, երկմիտներ, տառապանք քաշեցէք, սուգ ըրէք ու լացէք, ձեր ծիծաղը սուգի դառնայ, ձեր ուրախութիւնը տրտմութեան»։ Մաքրութեան բան մը կայ հոս։ Հաւատացեալները, որ քունի կ'անցնին, ձեւով մը արթնութեան պէտք ունին, արթննալու պէտք ունին, այստեղը մեզ սրբութեան եւ մաքրութեան կը կանչէ։ Մեղք կրնայ ըլլալ կեանքիս մէջ, կեանքիդ մէջ, եւ ատիկա մեզ Տէրոջմէ կը հեռացնէ։ Ուրեմն սրբեցէք, մաքրեցէք, կ'ըսէ։ Ասիկա իբր երկու տեսակ, թէ ձեռքերը, թէ սիրտը։ Ձեռքը դուրսի մեր կեանքն է, սիրտը ներսինն է։ Երկուքը մէկ, այդ coordination-ը կայ ձեռքի, մարզանքի աշխարհէն աչքի եւ ձեռքի coordination կայ։ Պէտք է որ բան մը տեսնես եւ ձեռքդ ալ նոյն ատեն շարժի։ Օրինակ, եթէ ֆութպոլի խաղէն բան մը առնեմ եւ ասիկա նետելու պատրաստ եմ, օրինակ, ըսենք թէ։ Catch it. Ուրեմն, աչքը կը տեսնէ, բայց ձեռքն ալ պիտի հետեւի միասին։ Եթէ աչքը տեսնելով միայն դիտես, քիթէդ բերնէդ գնդակը կ'ուտես այդպէս։ Բայց Samuel should catch it. Sorry. There we go. Ձեռքը եւ աչքը միասին կ'երթան։ Միասին կ'երթան, կը համակարգին, coordinate կ'ընեն միասին։ Հոս ձեռքը եւ սիրտը կ'ըսէ։ Դուրսէն միայն չէ, հապա սրտէն եկածը։ Եթէ մեղք կայ, մեղքին հետ լման պէտք է հանենք մէջէն, մաքրագործենք, clean it thoroughly պէտք է ըլլայ։ Ուրեմն սրտի եւ ձեռքի, ո՞վ պիտի ելլէ, կ'ըսէ, Տէրոջը լեռը, կամ ո՞վ պիտի կենայ անոր սուրբ տեղը։ Ձեռքերով սուրբը ու սրտով մաքուրը։ Ձեռքը եւ սիրտը։ Ձեռքը մեր գործերը կ'ընէ, ինչ որ կ'ընես, սիրտը մեր շարժառիթները կը ցուցնէ, ինչու կ'ընես։ Ձեռքը մեր դուրսի կեանքը կը ներկայացնէ, սիրտը մեր ներսիդին։ Շատ անգամներ միայն կը խորհինք, որ դուրսը լուացուելով է, որ կը վերջանայ։ Մաքրեցինք արդէն։ Բայց Աստուած կ'ուզէ, որ սիրտն ալ սրբուի, լման մաքրուի, արմատէն մաքրուի։ Շատ անգամներ այդպէս կ'ըլլայ, անոնք որ օրէնքը կը հետեւին, օրինական կ'ըլլան, միայն դուրսը կը մաքրեն։ Դուրսի երեւոյթը, դուրսի հագուստը, դուրսի հագուած տարբեր ձեւերը կը նային, բայց սիրտն է որ պէտք է մաքրուի։ Սրբեցէք, կ'ըսէ, ձեր սրտերը, մաքրեցէք ձեր ձեռքերը։ Ուրեմն մեղքը կատակ չի ըլլար Աստուծոյ հետ մանաւանդ։ Եթէ մեղք կայ մեր մէջը, արթննալու համար, Տէրոջը ուրախութիւնը մեր մէջ նորէն գալու համար, պէտք է որ մեղքը վերցնենք։ Սրտին մէջ է ատիկա, սրտէն կու գայ։ Նորէն մեր խօսակցութիւններու մէջ երբեմն կ'ըսենք. «Այդպէս չուզեցի ըսել, այդպէս ըսել չուզեցի», կամ եւ այլն։ բաներով կը ջանանք համոզել դիմացինը։ Անշուշտ այդպէս ուզեցիր ըսել։ Սիրտէն այդպէս կու գայ։ Խօսքերը տարբեր կ'ըլլան, բայց սիրտէն կու գայ։ Ուրեմն Աստուած կ'ըսէ, եթէ արթննալու պէտք կայ, սիրտէն մաքրութիւնը պէտք է գայ։ Այո, հաւատացեալը ուրախ կեանքը պէտք է ապրի։ Ուրախ սիրտը դեղի պէս օգտակար է, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, բայց երբ որ մեղք կայ, ատիկա մեզ կը քնացնէ, Աստուծմէ կը հեռացնէ եւ ուրախութիւնը մեզմէ կ'առնէ։ Ուրեմն մեր մեղքը ինչ որ է, եթէ ատի մեզ առաջնորդած է, որ քունի անցնինք, Աստուծմէ հեռանանք, պէտք է որ արթննանք այսօր։ Դառն հոգին, լեղի հոգին, աշխարհը կարելի է մեր մէջ մտած է։ Մեղքը պէտք է մաքրուի, որ այն ատեն Տէրոջը ուրախութիւնը մեր մէջ գայ։ Երբ որ մեղքին հետ լրջօրէն կ'ապրիս, Աստուծմէ կ'ուզես որ մաքրէ, վերցնէ, գաղտնի մեղք կամ երեւելի մեղք, Տէրոջը զաւակը պէտք է ձերբազատուի այդ բոլորէն։ Հնազանդութիւն կայ, սատանայի հակառակ կենալ կայ, Աստուծոյ մօտենալ կայ, սրբենք ձեռքերնիս, մաքրենք սրտերնիս եւ ետքն ալ կու գանք, խոնարհութիւն կայ։ Յաջորդ համարը կ'ըսէ. «Տէրոջը առջեւ խոնարհեցէք ու ան ձեզ պիտի բարձրացնէ»։ Ուրեմն բարձրանալու մէջը իջնել կայ եղեր, խոնարհութիւն կայ եղեր։ Հաւատացեալին կեանքի մէջ հպարտութիւն տեղ չունենար, պէտք չէ ունենայ։ Չկայ որեւէ քրիստոնեայ մը, որ ինքզինքը կը խորհի թէ անչափ սուպըր հոգեւոր մէկն է, որ երբեմն կ'ապրինք անանկ երրորդութեան չորրորդ անձնաւորութիւնը կ'ըլլանք կարծես թէ։ Trinity-ին fourth person, որ չի կրնար ըլլալ։ Աստուծոյ առջեւ պէտք է խոնարհինք։ Humble yourself in the sight of the Lord։ Ուրեմն Տէրոջը կանչածը մեզ հաւատացեալներուն այսօր արթննալու համար խոնարհութիւնն է։ Գեղեցիկ chapel մը կար, եկեղեցի մը, որու մէջ գծագրիչ մը իր գծագրութիւնը դրած էր անանկ պատին վրայ տեղ մը, եւ շատեր կու գային, կը մտնէին այդ գծագրութիւնը, Յիսուսի գծագրութիւնն էր, ատի տեսնելու համար, բայց անանկ մը գծուած էր, որ երբ կը մտնէր, այդտեղի դռնապանն ալ որ կը ցուցնէր, կ'ըսէր. «Պէտք է որ մօտենաս եւ ծռիս որ տեսնես»։ Մէկը եկաւ, նայեցաւ, ըսաւ. «Բան մը չի տեսներ»։ Մօտեցիր, ծռիր։ Տակաւին չեմ տեսներ։ Մօտեցիր, ցածցիր, մօտեցիր, մարդը մինչեւ մօտեցաւ ամենամօտը, գետին ծունկի վրայ վարէն կը նայի, ա, Յիսուսի նկարը տեսաւ, տեսաւ վերջապէս։ Ուրեմն մօտենալով եւ խոնարհելով, ցածնալով, Տէրոջը առջեւ խոնարհեցէք, կ'ըսէ։ Արդեօք մօտեցա՞ծ ես Տէրոջը, խոնարհա՞ծ ես, յանձնա՞ծ ես կեանքդ անոր։ Եւ ատոր հետեւանքով կը շարունակէ ըսելով. «Մէկզմէկ մի բամբասէք, եղբայրներ եւ քոյրեր։ Ան որ իր եղբայրը կը բամբասէ կամ իր եղբայրը կը դատէ, օրէնքը կը բամբասէ, օրէնքը կը դատէ։ Եթէ օրէնք կը դատես, ալ դուն օրէնքը կատարող չես, հապա դատաւոր։ Միայն մէկ օրէնսդիր, մէկ դատաւոր կայ, կ'ըսէ, որ կարող է փրկելու, կորսնցնելու, Աստուած ինքն է։ Դուն ո՞վ ես, որ ուրիշը կը դատես»։ Ուրեմն այդ խոնարհութեան վիճակին մէջ մեզի կ'ըսուի, որ քննադատելը, զրպարտելը, բամբասելը մեզի չիյնար, քրիստոնեային չի վայելեր։ Այդ հաւատացեալին, որ արթուն է, պէտք չէ ատիկա ընէ։ Ինչ բան որ դիմացինին վնաս կը հասցնէ։ Եթէ այսօր առիթը եղաւ եւ այդպէս խօսեցար, ըրիր մէկու մը, ես կամ ըրի, ամօթ ինծի։ Մի բամբասէք, կ'ըսէ, այդ արթուն վիճակին մէջ օրէնքին եւ հոգեւոր կեանքին, դատողական այդ հոգին պէտք չէ ունենանք։ Ձեւով մը կարծես Աստուծոյ կ'ըսենք. «Ով Աստուած, աթոռէդ պահ մը վար իջիր։ Ես պիտի նստիմ։ Այս հարցին մասին ես աւելի լաւ գիտեմ։ Ես պիտի դատեմ, ես պիտի խօսիմ, ես պիտի օրէնքները տամ։ Ո՞վ քեզ իբր օրէնսդիր կամ իբր Աստուած որոշեց», կ'ըսէ։ Ձգենք ատիկա Աստուծոյ։ Ուրեմն մեր խոնարհ եւ հնազանդ, սատանային դէմ դնող, ձեռքերնիս, սրտերնիս մաքուր վիճակի մէջ հաւատացեալներ, այն ատեն է, որ Տէրոջ ուրախութիւնը մեր մէջ կ'ըլլայ։ Այն ատեն է, որ արթուն կ'ըլլանք։ Այն ատեն է, որ քրիստոնէական կեանքը շիտակ կ'ապրինք։ Եւ իբր ընտանիք միասին եկած ենք այս իրիկուն, այս հոգին մեր մէջը Տէրը տայ արթննալու, գիտնալու, թէ ինչ բաներ պէտք է որ շտկենք, կայ բաներ, որ, այո, Տէրոջը զաւակ ենք, Աստուծոյ կը պատկանինք, բայց աշխարհին հետ ալ կը խաղանք։ We flirt with the world. Մեղքեր կայ, որ պէտք է մեր կեանքէն դուրս դնենք։ Եւ այդ խոնարհ աղօթքը ընելով այսօր Տէրոջը սեղանին պիտի մօտենանք, յիշելով զինքը, մեր խոստումը տալով, որ Տէր, արթննալ կ'ուզեմ, այս բաները կ'ուզեմ հնազանդիլ քեզի, եւ ատիկա ուխտովս կ'ընեմ սեղանիդ մօտենալով։ Եւ այդ ալ պիտի իբր իրարու ծառայելու հոգիով պիտի ընենք։ Սեղաններուն մէջտեղը, napkin-ին տակը հացեր կան։ Մէկը թող երկննայ եւ այդ napkin-ը բանայ։ Այդ հացը, Յիսուս ըսաւ. «Իմ մարմինս է, ձեզի համար կը կոտրուի»։ Եւ այդ վերջին ընթրիքի երեկոյեան, երբ որ միասին հաւաքուած էինք, ուզեց այնպիսի բան մը ընել, որ մինչեւ այսօր կրնանք յիշել։ Քիչ առաջ մօտեցանք եւ միասին ֆիզիքականին համար ճաշը կերանք համադամ։ Հիմա ալ հոգեւոր այս արթննալու վիճակին մէջ Տէրոջմէ պիտի խնդրենք, որ Տէր, երբ քեզ կը յիշենք, քու խօսքդ կը յիշենք, մեր մէջը կ'առնենք այդպէս։ Եւ հացն ալ, իբր Տէրոջը զաւակը, առ եւ դիմացինիդ, քովինիդ տուր։ Անիկա կտոր մը թող պատռէ, բռնէ ձեռքին մէջ եւ հացը քովինիդ յանձնէ։ Ուրեմն ամէն մէկս իրարու serve պիտի ընենք, իրարու պիտի ծառայենք այդ ձեւով։ Տարբերութիւն չ'ըներ, մեծ կտոր մը կը փրցնես, պզտիկ մը կը փրցնես, առէք ճիշդ հիմա սեղանին եւ կտոր մը թող դիմացինը, դուն ներկայացուր, դուն հրամցուր եւ քովինդ թող կտրէ եւ դուն ալ քու կարգիդ քովինիդ անցուր։ Իբր Տէրոջը զաւակներ, այս հացը եւ գինին մեզի կ'իյնայ առնելու։ Եթէ այդ աղօթքը չես ըրած Տէրոջը պատկանելու, ճիշդ հիմա կրնաս. «Տէր Յիսուս, դուն ինծի համար խաչի փայտին վրայ մեռար, իմ մեղքերս ներէ, քեզի զաւակ ըրէ, կ'ուզեմ քու մէկ մասդ ըլլամ»։ Այդ աղօթքը ընելով մասնակցիլ ասոր։ Այո, հացը ձեռքերնիդ բռնեցէք։ Միասնաբար պիտի ուտենք։ Մատնուած գիշերն էր, Յիսուս գիտէր, թէ դէպի ուր կ'երթայ, Գողգոթա կ'երթայ։ Եւ թէպէտ Հօրմէ խնդրեց, որ «Հայր, եթէ կարելի է, այս գաւաթը ինծմէ թող անցնի»։ Թէպէտ միասին ծրագրեցինք այս երկինքի մէջ, խաչելութիւնը պէտք է ըլլար, բայց շատ դժուար է։ Թող անցնի, եթէ կրնայ, ուրիշ կերպ մը եթէ կայ։ Բայց Աստուած որոշած էր, միակ կերպը իր որդւոյն զոհ ըլլալն էր։ Եւ յօժարութեամբ, հնազանդելով քեզի եւ ինծի համար, քու մեղքիդ եւ իմ մեղքիս համար, Գողգոթա գնաց։ Եւ ասիկա երբ կ'ընենք, ատիկա կը յիշենք, փառք կու տանք Աստուծոյ։ Եւ կ'ուզենք մենք ալ արթննալ բոլոր սրտով Տէրը սիրել։ Ուրեմն մինչ կ'ուտենք, Աստուծոյ փառք տանք այդ մարմնին համար, որ կոտրուեցաւ քեզի եւ ինծի համար։ Նոյն գիշերն էր, Գաւաթն ալ առաւ Յիսուս։ Ուրեմն ամէն մէկ սեղանէն մէկ հոգի մը, եթէ կրնայ հոս գալ։ Սեղան մըն ալ կայ։ Ամէնս առինք։ Իրարու հրամցուցէք նորէն։ Ինչպէս Յիսուս տուաւ գաւաթը։ Նոյն գիշեր։ Ամէն մէկը առէք գաւաթը։ Յիսուսի արեան մէջ զօրութիւն կայ։ Երբ հաւատքով կ'առնես, նոյնիսկ եթէ հիւանդութիւն կայ մարմնիդ մէջ, տկարութիւն կայ, կը բժշկէ զայն։ Ասի ըսաւ, իմ արիւնս է, որ կը թափուի ձեզի համար։ Պարզ չարչարանք չէր այդպէս, ապտակ մը միայն, քիչ մը պատիժ, վերջը տուն ղրկել։ Հապա չարչարուեցաւ, մինչեւ Գողգոթա գնաց, խաչուեցաւ, մեռաւ։ Եւ իր վէրքերովը մենք կը բժշկուինք։ Փրկութիւն ունինք իր մահովը եւ յարութիւնով։ Փառք Աստուծոյ, որ գերեզմանի մէջ չի մնաց։ Աստուած զինք յարուց։ Ուրեմն մինչ կը խմենք ասիկա, կը յիշենք այդ արիւնը, որ թափուեցաւ, վերջին կաթիլը։ Այլեւս երբ որ խոցեցին, ջուր ելաւ իր մէջէն։ Ուրեմն խմենք փառք տալով, որոշելով, որ իր զաւակները մենք պիտի ապրինք իրեն համար։ Արթննանք Տէրոջմով, իր փառքին համար։ Խմեցէք։ Զօրութիւն կայ անհուն հրաշալի Յիսուսի արեան մէջ, զօրութիւն կայ անհուն հրաշալի Մանուկին անգին արեան մէջ, զօրութիւն կայ անհուն հրաշալի Մանուկին արեան մէջ, զօրութիւն կայ անհուն հրաշալի Յիսուսի անգին արեան մէջ։ Տէրոջը ներկայութեան մէջ աղօթքով վերջացնենք։ Փառք տանք Աստուծոյ այս առիթին համար, որ տակաւին Տէրոջը եկեղեցին միասին կրնանք գալ։ Պէտք չունինք պահուելու գետնին տակը, տարբեր տեղերու մէջ, գաղտնի կերպով, հապա այսպէս միասնաբար Աստուծոյ փառք տալ եւ յիշելով զինքը, ուզել Քրիստոսի նմանիլ, ինչ որ երգեցինք Տէրոջը։ Թող այս պատգամով երթանք, խորհինք ասոր մասին։ Տէրը մեզի ցուցնէ այդ բաներու մէջ, որ տակաւին պէտք է աշխատինք, նորոգենք, շտկենք, վերցնենք մեր կեանքէն եւ ըլլանք այդ հաւատացեալները, որ հաճելի են Տէրոջը աչքին։ Տաճար ըրէ զիս, ընդունելի քեզի, այդպէս ըլլայ։ Ոտքի վրայ աղօթքով։ Սիրելի Հայր, շնորհակալ ենք այս իրիկուան համար, շնորհակալ ենք քու խօսքիդ համար։ Ամէն անգամ որ կը մտնենք անոր մէջը կարդալով, հասկնալով, մեզի կեանք կու տայ, մեզի ուղղութիւն կու տայ, մեզի կը սորվեցնէ։ Սուրբ Հոգի Աստուած, շնորհակալ ենք այդ դաստիարակութեան համար, մինչ մեր մէջն ես, Աստծոյ Հոգին, մեր սրտերուն կը խօսիս։ Ով Հայր, ինչպէս որ այսօր ըսինք, փափաքեցանք, աղօթեցինք, կ'աղաչենք, որ մեզի այդ արթննալու վիճակը տաս։ Օգնէ որ որեւէ բան մը մեզ քեզմէ չհեռացնէ։ Սատանան իր ամէն թեւերովը, ծրագիրներովը չի կրնայ յաջողիլ մեզ քեզմէ զատել։ Ով Տէր Յիսուս, մինչ այստեղէն կ'երթանք, Սուրբ Հոգիդ մեզի հետ կ'երթայ։ Եւ եթէ անձ մըն ալ կայ, որ տակաւին քեզ անձնապէս չի ճանչնար, Տէր Յիսուս, թող այս իրիկունը ըլլայ այդ ժամը, ուր սիրտը բանալով ըսէ. «Տէր, թագաւորէ իմ կեանքիս մէջ։ Իմ ամէն կեանքս քեզի կու տամ, իմ Տէրս ու Փրկիչս եղիր»։ Այդ, ով Տէր, փրկութիւնն ալ բեր այդ սիրելի անձին։ Մեզ խաղաղութիւնովդ արձակէ Յիսուսի անունով։ Ամէն։